Uy, fish on. Fish on nga, master. Uy, fish on. Master Jubin. Fish on. Good morning, mga master. So, holiday fishing mga master. Fishing tayo. Yan, kasama natin mga master. Nasa harapan, Master Jojo. At umaga tayong pumunta sa ating spot. Yan mga master. Try natin ito mga master kung may madali. So, palow tide ito mga master. So, update tayo ngayon. Let's go. So, gamit natin setup mga master. Focus mga master. 662 at Birking Assassin 2000 series. Ang braided line C-Night 8LB. Tapos fluorocarbon na 25LB. At ang ating lure 5 grams na ng kulay nito gold red. Yan mga master, let's go. Try natin ito mga master. First cast. Try muna natin dito bago tayo pumunta sa ating spot. Yan, magandang umaga sa lahat ng mga master natin. Sunday ngayon mga master, fishing day. Fishing day, fishing day. Proceed tayo sa ating spot mga sir. Kasi walang kagat dito. Let's go. Vision. Yeah, vision mo sir. Pareho lang kalaki sa lure. Yan mo sir. Release natin. Buti hindi na mata. Oops. Yan. Release natin mo sir. Try natin ito. Grabe yung bugaong na yun, sir. Sobrang liit. Ang tapang. Pisan? Pisan? Oopsie. Fishing, fishing. Lakad-lakad lang. Tapos para makapunta tayo dun mga sir sa may mga mangroves dun ang spot natin mamaya. Casting. Yan ang master. Nandito na tayo sa tinuro ko kanina na mga mangroves. Yan master. So, sana nandito na yung mga isda. Try natin ito master. Casting na master. Oops, strike. Strike. Strike, strike.
Strike mga master. Pero labi yung anglers member mga master. Master Juben. Nakahabol. Pauwi na sana kami mga master kaso dumating si Master Juben. Nakahabol mga master. Yan mga master. Sama natin si Master Juben. Master Juju. Gani. Tatlo na kami dito mga master. So, wala pa rin kagat. Tatlo kaming zero nito, master. Oops. Oh, fish on. Fish on nga, master. Fish on. Dako ba eh? Ayay! Unhook. Sayang. Kurug-kurug na to na. Nagkurug-kurug na to. Sayang eh. Sayang master. Fish on na sana. Dahan bangag dia. Tubangan. Unhook pa. Uy, fish on, Master Jubin. Fish on, Master Jubin. Fish on, Master Jubin. Unang dayo. Fish on. Isda. Tiki. GT. GTK, oh, master. Dako na. Sikir dan. Dako nga tiki, oh. Tiki earns, master. GTK earns. On, Master Jojo. Fish on, Master Jojo. Tiki na sana. Bisa Master Jojo. Kumagat na, kumagat na. Yan, Master. Fish on na, Master Jojo. Hawiring line. Hinay-hinay lang. Kaya basig mo mapuhas. Ha? Buhi. Ay, buhi. Buhi. Nagabuhi? Unhook na ga. Unhook na mga master. Puro unhook na. Master Jubi na nakaland. GTK. Unhook din tayo kanina mga master. Master Juju unhook din. Master Jubin nakaland. GTK. Try pa natin. Fish on. Ah! Tiki. Fish on tiki, master. GTK. Oops. Yan, master. GTK. Nah, okay tuhugan. May tuhugan, may dala. Yan, kaya nakapagdala ng sangit na. Kaya nakapagdala ng lalagyan, master. Makisuyo na lang tayo, Master Jojo. Ha? Alas hindi, matay ka ron.
Yan, may isa na tayo, master. Kaso GTK. At least hindi zero. Nagparamdam si anti-zero. Yan, let's go. Master Jojo, puro unhook yung kawan. Na may bao. Atro. Yan, master. Pauwi na. Kasi walang kagat. Tiki lang. Yan. Master Jojo at Master Jubin. Salamat sa inyong pagpanonood mo, master. Sa susunod na naman na episode ng ating pag-fishing. Let's go!